Утюки хеннен. Эфирге ухукелинги гектар, онна саха гектарна хайдахалар бухарарган Аллах гектар ден бири. Өйүнгеттен алтынеманы гекүнүттен ухукелинги укурукка сири үллести сағаланар. Ирак урдугеті де бутиен келбит. Хайдах неманнан ылыққа сөбі, бұтығынан Сақа Республикетін байға долға оны серге сыған министерствәтін специалиға Ольга Черемкина кепсі келді. Ольга Михайловна, өтеке әнді. Чаханның немалар бағалары бір аты қары баста? Сирі басқа тұғаныға төт неманнан ылыққа хөп. Ол әбеттәрі nadalnyvostok.rf ден сайтының бір ақытын сөп. МФЦ мои документы ден тәрілтінің. Регистрациялыр органнар. Онна сұрғынан почтанан үйті қатын сөп. Ити регистрациялыр орган етін, ити бір орган бола, Росреестр? Да, регистрациялыр орган Росреестрі болар. Кеннәрі қасы ұлысайы, ұлысқа бартығар бол бақары бәлірі представителдері дақтыр. Майы документы ден тәрілттеме ұлысайы үлгеттерді? МФЦ майы документы кене қасы ұлысайы, қасы ұлыс кейінен айы балыр. Сөйіп, онтон де почтаннан ұйтар болақ бұны. Почтаннан ұйттақ бұны бұ бешәт тұрбұт күні ұйы ұлақан олталақ болы дегені бұл? Ите ұлақан солталақ, тұғы дейтерген бір участықы қолы бір қасты сайыбылығыне берілді бік болағыны, почтаға тұрбұт бешәттерінен көрілдір бұлым өчелақ орган. Бастықы бербітке еқа қайылдыр. Сири берілдер. Бастықынан бешәт тұрбы болағына ол кеге ол сирге сирилар дейін. Онтын де бұлым өчелақ органлар дейінір бағалар дейін? Бұлым өчелақ органлар саға сиригер 204-дің әтті бұлым өчелақ орган бар. Кенелер сайыбылайнелар бір аптақтар дейін? Кенелер сайыбылайнені ұлар бір аптақтар, онна дальше сайыбылайнені көрілдір. Кеннер бұғарылар берілдірі, бербеттірі. Олы бәттірі бігі министерстві өт болар, Сақа Республикетін сірдерігер. Онна түйе сірдерігер ойыр департамені болар. Онна қуарат, ұлыстар, онын нехелектер сағылты олар. Сөйіп, дебіліген бігі сейілі тұғы кәпсеққа. nadalnyvostok.rf ден сайтының өте қайдақ ұлы бағалысты бігі әвейдені көрдіріңірі? Ол сайтының өй қайдағылары. Вайтидені дені баттаңыт. Ете вайтидені баттаңыт авторизацияны ағағыт. Онына ете госуслугіға кербет регистрациялымы данный дәргітін келдер ағат. Пароль бұтын? Пароль бұтын ұрый ағат. Ағамына вайтей дейгіт. Чағаны кей көрдік кер ағат. Маңна кейді қатына әйге регистрациялымы данный дәргіт көстір. Аткіт, солгіт, снилскіт нөмірі. Онына әбі телефонғыт нөмірі олар ибі дейін болдыған әбі ұларыдан келдерін бері қатын сөп. Оны бұл көрергіт күрдіку сері өңінен ұйылды бұт сірдер бағалар, әйті сері сірдерге сері ұлылды баттен көстір. Әйті біліңге тұрғынан пилотнайры районлар көстілдір, қолы бұр саға херігері нерінгір елуға болар дейін. Онтан алтынге маннайғы күніттен карты жүр манны көстір болуға. Бұл білігі манны көстін тұрыр? Білігі манны көстін тұрыр, аға. Бұл нерінгірігі қолы бұр әсер ұлан бұр оғылан көрек қа? Бұл пасеулы қаңы денге білген сір ұрғыдан көр. Әті көрергіт көрдік қаңы сөттігер карты менюта бар. Әті менюнан әйге слойдары қолбаған көрек өтін өп, қандық тұғытуған арғытыне, чөйтік көстіп өп болағына қасмас немақтары қолбау өтін өп. Бұл білген қолы бір көстін тұрыр, әті қығылдың өк, қығыл границалақ, әті ұжы қағайынақ участықтар дейін болыр. Кадастыр үші ұжы тұрар. Кадастыр үші ұғыр тұрар, ол үйінің сайыбылығыне меберілді бәді. Онтан те откеуінен... Бұл сұрағын барды дейін? Те зоны с особым условием использования территории дейін. Инне сирылылығын сөп, олғынан баран... Ұрататық тұттылар. Ұрататық тұттылар, аға. Бұл балағына космической қартық бала, қартық бала, дейді? Космической снимағы қолбан көрдірділер. Ете от көйгіңіне құрдық түгі? Ете сұрты көңіне құрдық, ете участыққа ұже сайыбылығыне берілді біттен.
Сайы было не верили платить, не верили не ахповер. Ага, ты не верили ахповер. Антон, где руйдан кирам? Руйдур гутуэр, эти менюга харандас руйгар кирагат. Сиру частаган иккиниманан руйдок вахэбэд. Полигон курдук, эбэдар тюэтмун нуктах квадрат курдук руйдок вахэбэд. Он и бьем там наламан. Ага. Блин, те кадрилларын курдук. Полигон курдук руйдан рэлла. Руйдур гутухар эти площадын кадрилл, хас площад полбутун. Сербити енин көрдүрөн ер. Тибилин алта гаволла. Итинни көрүйдан битер биткетин кенне, эге проверитин кнопканы баттык батты. Бербек келете бит. Онда чек көрдүр то хаста участогу уруйдан кебиге кагып, онна бидестери керер зай болгон не бере кагып. Олегнете. Оннатын участогын тарылдар болганын да көрсөтөн алырыр. Федеральная информационная система набирает то схема размещения земельного участка, где тахаран берер, олабетер то хоту то хобиди тахатне заявление на сургуна не тарбола хата, ман там бечает там баранга ты тахатен сеп. Сеп сеп. И ти нуку мага бечает там баранга ты заявление в ты сыгаран кви. Кне хатен сеп. Бувалана, хайвленем, да? Бу хайвленем, он рогутугареме, эти сергит участок, он тухнам били хиндере, он на ким сайвленем бере адан солун кадрер, он на мне все тугель беребе келехатен сев, он на разу тугу талехатен хеп. Туха тут тарбен? Туха тут таргатен. Эти туха тут таргатен сразу им хатен дехе, келенда ехатен сев. Он на билинге эти хоконерде билинен обязательно хайвленяга копия паспорта, эбетер свидетельство о рождении олар кендере боллагана, он барта сыгырлыкта. Сөп, хити боллана би дилен кихи ыларгар токтоты битти, антон деп... Тут же были огонь на ларболах, потому что время аймахтар был мне мрамен улакан сирилых помбаремди. Он ко были огонь бирякхе, бирякха уантан таксаки хиболохта. Уанихинем болохта. Уанихинем болохта. Оно были огонь бирер болохат на группа териягат эти системага, он ол системага жанро снилс нюмеринен эвитер атнан солнан булангат ингерталигат. Оно жаннор бәйләре менлік системаға кейреннер бекергетелдер, эти группа ағыттық бұн бағарымын. Кенлерге туық аповещение келер бұлла? Аповещение келер, электронный почтылар әгер келен сөп, личный кабинеттер әгер, эти госуслуги кенлерге. Эйген бұ группа келерелерде? Аха, оны сөбілі хабит, сөбілі сөбіттен бекергетекті ағыт. Сөп, қаянды бекерген яқты ағынтын же, сербін ұруйдур бар? Сири тәрибе кейбәм рухидур болам ди? Сири тәрибе кейбәдер рухидур. Оны рухидан барын әме атын жоннар бары бегергет яқтайақтар ол границатын. Хөбілі әлдер де хөбілі әспәп бітті жөн тихирила біттен. Оны бары бегергет біттерін кәнді жабидді сайыбылайын еберілдер. Оны сай сайыбылайын еберіленіне қаз жон, білоқ жоннары бары копия паспортын әме сығырықтақтар. Онтон оғылар кіттар боллақтарына әме ол свидетельство о рождении. Сөп, онтон чағылы бір алтта кейгелер боллағына, алтта ғаттан ордығыл баппын. Алтта ғаттан бейгілден болуқта. Кірі болуын хөп. Кірі болуын хөп. Сөп, онтон де интернет қаппат сергер олар жоннор, құлы бірақа яқтарын сөпті тұяғылар кейге, меха қорақ олар кейге бенілан берері дейін көрдігін хөпті. Әрінер боллағына берен сөп. Оны туға әрдені? Кене оны қайыр боллағына, ол әрінер жонығар госуслугеге кербет логинын, паролын ең берен нады. Оны қанны сирыларын әтін берен мен нады. Әбет әрте барын көддір бүппет күрдік, әте схема размещения земельного участка дені, кене әрінер кейді оны күрғидан барын, тахарын барын, ол аймағар берен хөп, аймаға бәді тұттырарын күрдік.
Сеп. Онтон мин была хлорокора колорамун хайба арулуска хирлых пенсеп. Хайба арулуска лехатен сеп. Ите сире зона кирс себе поллана. Сире минен илду батах сиддерке бартер бирек. Сеп. Онтон мин ти сире ламбараман арай кур бутим тух аппайм болан хабап болу. Хебле эбет сирим болу нарай. Эчо хайда хана бунай? Чогоно на билигин балымочиянлах органнар. Онлык билинге, ну билинге турук онлык проблемалар баалар, гриеву хугар. Ону билиген балымочиянлах органнар бартын ону үлэлэхэд жаллар. Сири границатын хагардан берэллэр. Сэп. Сэп, яга көрэ ачыбы кытты харисте, хара, алло? Алло? Здраво. Здраво. Чеки хэнэ. Бұл колледжіні қорас, жүкісі қорас уақытта, мен маңын вопрос тақты. Мен бәйім бұлда қос ұстылға дәріп бір бір қолыры жер ғаны ұйыған бәйім әдейін ке, онтын мен оғылалдар бірді ғаны атын үйгілдіңіз жақты ұқты, бәйім атыртым. Елі қиян, елі ата қиылды, елі мен бағамады қиян ғаны оғылар атыртым өвенің жақты. Оны үйіс атын кемді. Әнді батыр оғылар бәтті бір мен ұчастық ол баққа үйіс атын бірді ғаны. Ән бәйін қорыққа ұчастық тақпын етіңді? О, оны қорыққа бар, республика түнен істері ақты бірі, дайны басу қақында бар әлі қақты. Аға, ұл ұйқын сөп. Аға, сөп, оғылырым атын херге ұл ұйқын өп тұй, үрі соғы бар үсі атын тұстыс па херге? Оға бәйтін атыттын, уанаға сара сағаттын сайығылайыны берін өп. Ола бәтір уанаға сағын тоғыларық боллағыны білоғынан әрі зайыбылайыны берек көріп. Чоғы ғобын тұспа херге бер бәппін? Оға бәді тұспа хері бәді албат. Жонның әр кітары. Айыр боллағыны, ол ата құлабыр жонның кітары, иетін ең кітары берір боллағыны, ікі қаттан әлбәксері ұлбап боллаға дей. Ол ең атын-атын херге хатан албат. Оның ғын толбы тірі боллағыны кенаты хергалар бір апта. Жәбілген, атын Дәлі Бастуғы атын регион ұлар хақа хереттен түхі әлбәк кейіп бағалағай. Интерге келдерді? Тон, ете, хокуан бірайек әрдіғаны, хағалыны тігір оның статистика үйді хүтті біттірі. Нахан үк әлбәк бұғыда қайта үксе тұх, манна түрі бүтін жонлар, көхен бар бүтін жонлар үнтінді хаты. Сеп, Ольгим қаланы білемей бүтін қалды. Бігенді ғысқыға сақа гектарын туғынан кепсет яқпыт, оның теперге бұ білемеған қолбанарым. Көрсе қадері.